ang sumpay buhay na ang National Food Authority rice. Tapos ang iba man na politiko, rarauton pa ng pinanao ngayang Bagascan Villapuerte, malatom na, nagtatoratakla ng kulay, inuulod na ngayon sa kamabataan na. Puro Diyos si Puro Santo, anong mantaaro ka ng ibang politiko? Dahil na nga ni nakakapantay, nakakasabay sa pananaw ng bagas ang ibang politiko. Rinaraot pa ninda ang may maray na itinatabang na politiko. Tama pa ding atyaw umali. Dapat gayon, kung nagtatabang ang Villapuerte ng bagas, magtabang naman lang ang oposisyon ng panira para maugman tao eh. Bakong rarauton pa itong nananaon na lang ng bagas, rarauton pa. Pero sinagraraot, dahil man nakakasabay na manaon ng tigre 5 kilong bagas. Regular sa mga namamanuaan. O si Gubmix, kada bulan, sa 15 pamilyang tiyo sa Iriga, tinatawan na ng tig 10 kilong bagas kada bulan. O, di ba? Ano daw ka na ni Bama na opposition? Bako lang puro pangraraot. Digdi po kayo sa ibabaw kang kinaban. Ano tadaita na hihiling? Asin pasalamatan ang karahayan kan ibang politiko sa satuya. Ano tampig paparasirita sa ibang mga politiko? Sito bagang pagparahanapan sindang diferensya asin kararatan. Pangit baga, pero dapat umawon taman. Although ang mga local government units, nababaon ang ibang mga local government units sa kalulon. O digdi sa Erika, sabi baga ni Kagawad Ichilde Maywat, although nag-increase ngayon ang irata, pero ang utang man ngayon kan lokal na gobyerno sa presenting administrasyon lamang kadakol. O maabot na ngayong baka ngayon mag-abot na ng mga 900,000 pesos. Baka ngayon palaog na sa 1 million. Kasi nag-loan ngayon para digdi sa amusement park ng 200,000 200 million plus. O may mga project na ngayon. Although inuumaw tama ang tanong. Sabi kan administrasyon sa Iriga, maray pa ngayang Iriga ta igwaman bagong City Hall building. Correct, okay. Igwaman sinda dyan ng mga amusement park na pinapagibo, pinagayon man ngayang City Park. Pero mata ang pigbabasog kang lokal na gobyerno. Dapat sa tuya, tulak ang basugon sa tuya. Taday man kaya po anta magpararelibang sa panahon na ini. Na magparasarakay kita sa Ferris wheel kung ang pagbabata, relibong ang sa tuyang alimantak, nagkakarala kaga pantulak ta. Lalo na kung may bayad pa ng entrance fee. Ang ibabayad mo sa entrance fee para magkaigwa ka ng return of investment na sinasabing targeton mo ang 5 million to 10 million monthly. Hali sa income kang amusement park. Diyos ko po sa panahon ng pandemic, mayong magpaparalibang dahil mayong mga pira kang tao dahil kada ko lang kaparan ng hanap buhay. Imbis na yaba-yaba mo dyan sa mga Ferris wheel na yan, sa amusement park na yan, madisponer ka ng pagkakan. Ang tao pating nagugutom, nag-uuramintado. Sa totoo lang, pade. Sa totoo lang. Maribong ampay tagutom eh. Tapos pagpapara-operasiran mo, dyan nakamodigdi, tapos mabayad. Alangan man libre. Ang amusement park, selling ko may bayad yan eh. Ang ibayad mo dyan, di siyempre bakal mo ng pagkakan, tagutom ka. Umadyang ka na naman sa City Park. May mailing kang nagbaboro-bailing tubig. Ano baga ang inaapon na direktang benepisyo ka ni sa tao na mga project? Alagad kung ang pig-utang na iyan ipinagibo ng public hospital sa siyudad kan Iriga, may direkta minting benepisyo po sa mga tao. Takot lang ang lokal na gobyerno tanong. Mayo da kayang return of investment. White elephant da po. Tubod ka mo na magiging white elephant ang project na public hospital sa Iriga. As in mayong return of investment, puro lang ay gastusan yan. Pero ngaya, mas marangay kayo, ining may return of investment, amusement park. Tatargetong tangaya dyan, mga 5 to 10 million kada bulan. Tama daw po yan na ang direktang benepisyo kaniyong public hospital sa mga pobreng mga pasyente na naghihilang sa Iriga City, maakomodar na dyan. Dahil na kita magparaplete, pasiring sa Bicol Medical Center, sa Naga, sa panggobernong hospital. Iyan ang pigahalat ko ta na kang taong magayon na project. Bako ining kung ano-anong mga project na
An iba da ipama nagagamit. Oh. Ay mali. Porque iguana pala ng provincial medical center sa Banasibula na pinagibo si Gubmigs. Dahil na mapagibo ng ospital sa Eriga. Mali man po baga. Nakayanan nga ni Gubmigs. Although ang Irakan probinsya nasa more than o kulang-kulang 5 billion sa 1,026 barangays sa pirang munisipyo ini. Sa Camarines Sur, pirang barangay ini. Kulang pa nga ni kayo dyan para masustenera ng mga project pangangaipokan mga taga Camarines Sur. Pero nakapag-ibo baga si Gob nin Camarines Sur Provincial Medical Center nangunya nagagamit na isolation treatment facility. So mga nagpa-positive sa COVID, dyan dinadara, dyan pigbuburulong, dyan ay uumayan. Dako lang bagay po ini. Kinumpleto, igwa ng CT scan, igwa ng dialysis center po dyan. Kaya si gusto nindo na magpa-CT scan libre, dyan sa Banasibula, mag-text ka mo kay Gubmigs or kay Elry or kay Luigi. Tangarig sundoon ka mo, kana mga sasakyan kan Kapuerte Medical Assistance Headquarters. May ambulansya dyan, igwa pa nga na dyan van. O si mga mapagarabot ngipon, libre. May dental wheels na kita. May dental clinic on wheels na po ang gobyerno provincial. So mga blood test, ECG, ultrasound, kung ano-ano pa. O may diagnostic ban po ang probinsya ng Camarines Sur. Iyan ang maurag na may benepisyong direkta kitang nakukuha. Kisa ka ni mga sports complex na ini. Yan bako pang libre. Madalang ka kung may exhibition game, PBA ngayon, nagdayo sa Eriga, libre kita dyan. Mababasog lang dyan na matatay. Di ba? Kaya, public hospital, napaka-importanting project ko ni napig-inot kan na mga opisyalis de gobyerno sa Iriga City. Ano pa? Public colleges. Ili nga si Camarines Sur Governor Migs, tanagkaigwan ng community college sa Baaw. Libre ang edukasyon. May allowance pa ang mga estudyante para makatapos. Sa lambang pamilya dapat may professional. Iyan ang dapat na ginibo. Dapat nagkaigwaman kita ng local college. Dahil man nga kita pwede magkumpetensya. Sabi na naman kan administrasyon sa Eriga, sa mga existidong university sa Eriga, asin sa iba pang mga vocational school, tahirak man niya sa endamayo ng malaog sa endang mga estudyante or ang income ninda o business baka ngaya maapektaran. Pero bako po yan rason. Tantama ng chance sa mga nakakatapos high school, pampublikong eskwelahan na mga secondary, na matawanan ng chance na makalaog sa college. Kung may libreng public college kita or public university sa siyudad kan Iriga, di ba po? Ano tadae mo yung kayang gibuhan ning paagi na mataan man ning pagkakataon ang diretso kan mga may yung sukat na makapaglaog sa koleyo. Kaya dapat tama ini si Gubmigs. Kung siya maging representante kan Rinconada, magkakaigwa siya nin one professional policy sa lambang pamilya sa Iriga City asin sa Rinconada. Tatabangan niya ang Iriga kung manggana nga si Rex Oliva na mayor. Tatabangan niya na magkaigwa ng public college or public university sa Iriga. Di ba? Para si mga taga-Iriga, dahil na magdayong CSPC, dahil na magdayo sa Baaw Community College. Igwa naman kita digding public university or public colleges. Maray pa si Kagawad Rosurol po, ang plano ka ni maurag. Aspirante man ng mayor, pero parehas man sila ni Rex na Oliva. Na malag siya ng public college sa bukid na barangay, malag pa siya sa sentro, alagad may dormitoryo ng libre, may wifi pang libre. Uragon baga, may allowance pa. Oh. Dahil yan ang kulang ta sa haloy na mga panahon kan mga nagturuko na mga mayor sa Iriga, daiyan na isipan. Nakuta na nagkaigwa na kita ng public college sa Iriga o public university and public hospital. Lalo nang daita inaasahan na uuragan pa lang kitang laogon ka ni yung coronavirus na ini,
na entero kitang siniribot. Pagpa-swab test mo, pirang ribo ang hahamilon sa emo. Dahil maamang kitang libreng swab test. Di ba? O mapa-antigen ka na naman. Pira na naman ang babayaran mo. Taday ka pwede mag-travel sa ibang probinsya o paluwa sa Manila or pabalik sa Tuya kung ngaong ka duman sa Manila hali, palaog digdi sa Camarines Sur, kung mayo kang biribit-bit na antigen test, lalo na swab test. Kung ni saro day ka pa nagpaturok nin bakuna laban sa COVID. Sure na sure ako dyan na i-required ka kandil Gallego checkpoint ng swab test result na dapat negative ka kung abo o daay ka lamang nagpaturok nin bakuna. Tama ako paring tiyaw, mali. Tapos anggot pa kamo sa Camarines Sur government, kagubmig sa kakiilri na nagkaigwang programang balik probinsya. Tayo ngayon nagparadararan ng COVID, na iling nanindong katarantaduan po yan. Mali po yan. Nagkukuraw na ang mga kababayan tang yaon duman kan paano na ECG kita, ECG na pati, ECQ. Nagkukuraw na ta, nagka-lockdown sa Manila. Gurutom na si kababayan ta. Paurlian na nga kami ko. Tabangin man nga kami, gurutom na kami digdi. Nag-iirigda na nga kami sa gilid kan tinampo, sa lunita. Kung nagkaigwa ng programang balik probinsya ang Kapitolyo. Pero bago man sinda paurulin sa arong nindapig, pa-antigen test, pinaswab test, libre kang Kapitolyo Provincial. Iyan ang maurag na programa. Pinapakusog ang healthcare system kan probinsya ng Camarines Sur, kan mga Villaferte. Dahil tabang sa mga tao ini, bago pa mag-uli sa pamilya, 10,000, 15,000, panggargastos nindo. Dahil nagutom ka mo, kakan ka mo digdi. Panggastos nindo ini. Uli na kamo, ta kamo negative man. Nag-quarantine mo na si iba man dyan, piglaog dyan sa Provincial Medical Center. So mga nag-positive o si mga nag-negative man o home quarantine or duman sa isolation facility. Iyan ang maorag sa elected government officials. May pagmakulog asin may pagmalasakit sa saindang mga constituencies. Tapos ikinakaurag kan ibang yaon sa opposition, sinasautan pa. Di ba? Imbis na apresyaron po mga tugang, taan mga kababayan ta duman nagkukuraw ng gutom kan panahon na kita nasa irarom kan ECQ. Day nga Paulo Leon! Day nga Paulo... Aranggot si mga yaon, di ba di? Day nga pag Paulo Leon yun, may mga daray nila. Nahiling na nindo yan. Pang-aapi yan, panggigipit po yan sa taong nagkukuraw ng magagadano na. Ay ano na tayo, Diyos ko po. Ay, inda tayo, Diyos ko. Mahanap buhay daw nga nakita padi ko. Pagkatapos ka nahanap buhay ta, inutong kong nalagod din nga hanap buhay ko digdi. Sa pagkatapos ka nahanap buhay ta, di balik na naman kita sa satuyang programa. Kundi batiyon ko daw nga na itong garumi pinapabati pa si Hermana. Tayo na to. May pinapabati pa pala si Hermana ng mga nagpi-Facebook live. Ilingon tala, kunyaon sa'yo na. Si Sepa Hermanang pinapabati mo. Sabi ni Chap, batiyon ko ba daa? Sige daw. Kundi lampas na eh. Si Ram Jason na Buibos, masiram na morning kay Attorney Fred Piñaflor dyan sa Ginobatan, Albay. Okay po, noted. Si Gemini Prestado Bungay is also watching, thank you. Si Juliet Saliente Giorgio, Maray Naaga, po Manoy Joey, keep safe always. God bless and more power sa inyong programa. Oy, Juliet, pinsan, good morning. Thank you so much for watching. Still, ano ka dyan healthy and maintain your gorgeous face. Sige sa nang gayon ni pinsan. Pabati kay Dodong Reyes. Oy, si Dodong Reyes, former punong kapitan kan Bagumbayan Norte. Ang problema, baka magkalabang ka mo ni pinsan na lulit man sira, nantes. Ang plano ni First Kagawad, ni pinsan, dyan sa Bagumbayan Norte, kandidatong kapitana. O ini man si Dodong na Reyes, former kapitan naman siya. Ano daw kung magka-urulay-ulay na lang kamo kung paano ang gibo na dahil na kamo laban dyan sa Bagumbayan Norte, sa Naga City. Sharing man si Pati
pakibati si Jun Pante. Oy, Kipuro, good morning. Also watching, thank you so much. Nakaralampas na hermana sa ibang mga babationg ko. Nagkatarahuban. Nagrelampas na pa di. Dahil ko na. Ayun, dahil ko na nabasa, oh. Oh, Otra na lang, tangari mag... Makalintar na naman si hermana. Dahil ko na naman nagkabarasa sa ibang mga pinapabati. Anyways, libang kayo ko sa topic ko eh. Uyan ko na, hanap buhay ko na kita, Padi. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. You better watch them shine, shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Una din may matang sa akin at puso. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Una din may matang sa akin at puso. Luigi! Osi, Osi, Gessi Mix. Osi, Osi, Gessi Mix. Osi, Osi, Gessi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Good morning man ki Ma'am Sally Cuses kan ako Bicol Party List. First nominista po siya sa opisina ni Congressman Saldico, nagawat singunyan sa satoy pong programa. Thank you so much Ma'am Sally o ako Bicol Party List na nagawat sing sa programa. Thank you so much. Uundan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal sa iyang tatabangan ang mga parauma digdi sa tuyang banwaan kagawad Greg Pontanal. Bueno mga tugang sa iba pang hanap buhay, yan po si Paring Cha Binaobra. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol
Party List. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Servisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vacunation. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam
Dove! Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong paratubos sa interong kinaban. Ang RPN DCKI Iriga nagpapaabot sa interong kristyanong komunidad nin mogmang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rene Salazar, Palestina Pili Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, Irigan City, FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Filarca Poblacion La Purisima Tinamba, Camarines Sur, Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Iriga City, Dinali Buro, San Roque, Iriga City, Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, Sigurado, Gabos na Kabataan, Edukado, Irigenio Asensado, Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Iriga City, Go & Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Irigan City, Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and Family, San Isidro, Irigas City. J.R. Tatak Grimaldo and Family, Irigas City Councilor. Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Irigas City. Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and Family, Municipal Councilor, Buhi Camarines Sur. Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Irigas City. Prime Water, Irigas City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager. San Roque, Irigas City. Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao Camarines Sur. Honorable Councilor Roselier Ross Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Irigas City. Mayor Jeff Besenio, Baao Camarines Sur. Punong Barangay Bert Balbuena, La Purisima Nabua, Camarines Sur. Honorable Councilor Dante Oliva, Irigas City. Former Councilor Piwi Gascon, Irigas City. Honorable Fernando Simbulan and Family, Municipal Mayor Nabua, Camarines Sur. Cap Verde Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Irigan City. New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Irigas City. Sa Saindupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa Mga tugang, balik kita sa satoy apong programa. Good morning, Monkey. Jan Eric Di Mabayaw. Sabi niya, good morning from Son 6 Del Rosario, Banao, Irigas City. Also watching. Thank you. Mga tugang, kay Puandaan na itong mga baralik bayan na naman sa Philippines, dapat medyo maging alertado po ang mga airportanong paring tsa. Taiguan na naman bagong variant na naman na nadiskubre sa may parte kang South Africa. Ang barita tabaga paring tsa, nakalaog na ni sa parte kang nasyon kang Hong Kong. Sana dahil na makalaog sa parte kang nasyon Pilipinas. Question po kan sarong health expert sa gobyerno na ibalik ang 14 days na quarantine period para sa mga international na biyaherong malaog sa nasyon.
Kasunod kan paghadita sa bagong COVID-19 variant na ang pangarang kanina di Omicron. Sinabi po ni Dr. Tony Lianson, dating advisor kang gobyerno, na dapat magban nin mas dakol na nasyon ang Pilipinas. Nanahilingan po kan sinambit ng new variant para sa kaligtasan kan mga Pilipino. Sa presente po ang mga biyahero hali sa yellow list countries asin bakunado na kontra COVID-19 ay kaipuan magsairarom na sana po sa 3 araw na quarantine pag-abot digdi sa Pilipinas. Kung may negatibo sindang RT-PCR test, may 72 hours bago ang sa indang biyahe. Pwede na sindang makaluwas kan quarantine facility kapag nag-negatibo sinda sa RT-PCR test sa ikatulong aldaw kan sa indang quarantine. Ingat-ingat po kita, maeleksyon na pati. Duman man po sa mga elektorado sa mga botante, bago pa man next year mag-abot ang May 9, 2022 election, siguradoon po nindo na sa indo man ang mga pangaran nakabugtak sa listahan kang COMELEC sa mga presinto, polling places kung saan po kamo na assign magboto para sure na makaboto kamo, tama o mali. At diba magkarap-karap kita kayo niyo, sa ina daw ngayon si pangaran, sa ina daw ngayon so lista, o maana, ito pala nagka-problema na naman. Okay, dapat ang supply kang kuryente sa eleksyon, dapat maray. Ang mga computer na gagamitin sa mga election precinct, polling places, dapat so talagang maurag di kalidad na dahil nagpaparapalya, dahil nagpapara on and off. 3 days pwede na po, ha. Iyo ha. Sige. Kaya lang nakakatakot na naman tong bagong variant na ito, di ba? Sana hindi na makapasok sa atin kasi tayo sa Philippines, bumababa na sana po ang mga COVID cases sa bansa natin. Kaya nga po, labo-labo na ang satuyang vaccination national vaccination days na ibinibigay kang pamahalaan para sa gabos. Pati itong mga teenager, mabakunahan na 18 to 12 or 17 years old below, up to 12 years old, mabakunahan na. Pati itong mga hurubin pa dapat dyan, mabakunahan naman. At least, makita taan gobyerno nasyonal, sa tabang kan mga local government, IATF, Department of Health, mga frontliners mga volunteers, dakol na po nagkakabarakunahan ng mga Pilipino. Out pa man lugod, makamtantaan herd immunity, as hindi naman makalaog sa to ang panibagong na-discovering variant na Omicron duman po sa nasyon kang South Africa. Sir Joey, paabot man sa Kasureko 3 kung taano biglang mapalsok asin biglang mabalik ang power. Resulta po, raot appliances. Isa pa, maluya ang bultahe. Number 1 kan electric fan, maluya. Maray pa ang kusog, magpaypay. Alat daw lip na ako sa ina to. Dahil ko na natapos na lugod. Anyway, may report kaya kitang tatanggapon. From Karondang Philip Barasina, ang tinaguri ang DJ Pogi! Bicol Connection Report. Napadukan pa doon yung magsabi kong DJ Pogi. Gano'n nasobran man yung kurahaw ay. DJ Pogi, Pading Philip Barasina, good morning kami. Ilaw mo. Pambihira, salamat tabi Karondang Joey. Uy, ano daw ito napadukan ako pagsabi kong DJ Pogi. Sabi nga ni Ken, Asos Marios. Man ta, kadakol nagdududa. Garo duda, pati boses ko garo nagsarapit Kadakol duda. Antitindogon mo baga, may gusto na nga ning makihaybol sa emo, mahiling ka personal. Kung man akong artista. Ay, data. Ang picture mo sa live Facebook mo, Garo Philip Salvador man ka ang dating.
Ay salamat sa mga parantabay niya to. Masugid niya tong parantabay. Mm. At least tigwa pa man pala mimirar na anda sa kuyang lalawgon sa Facebook makatawo. Saka, mayong babaeng makikihaybol sa imo, kundi ay kakursunada, ika daw talaga. Ay man. Ah. Dahil na nga ni Ken, sabi kaya. Dahil na, baka nagdadawag Yun na. si, Oo, marapado ka pa dyan ng samud. Baka marapado kita nin Mudjol. Oo. Pero Kain ka. lagi sa siyudad kan Iriga, sa sentro kan na Iriga tabi Karondang Joey. Mm. Ano na ni yung video sa saro na bukan masin na nag-aaser duman sa duwang gayong bangko branch kan video di sa Iriga. Ang nag-aaser lang itong duman sa may Old City Hall, itong ATM machine duman sa withdrawal sa saro. Diyan sa Balyo, diyan sa may Karayanin Sarong Hotel, nagpangsyon. Offline. Offline, sudawa? Oo. Ay na tayo video, ayos-ayusan man tabi nindo ang serbisyo kang ATM. Sabi nga ni kay itong ibang mga ma-withdraw, paglaw nga kan Disyembre, baka mas lumala pa mayo ng ma-withdraw ang digdig. Ay video. masakit. Nangangaipon taong kwartango niyan, mga padara, hali sa abroad, kan mga kababayan ta, mga sweldo, mga kung ano-ano pa. Kaya dapat man ayuson kan videoan sa endang serbisyo man sa mga ninda, suki. Oo, Mga tadig customer. isa naman yan sa siyudad kan Iriga. Araw ka na nangyayari, sabi ka na mga taga-Iriga, only in Iriga City, Philippines. Ay nako tayo. Pero may sigan, oro offline, bako sa naman nga ng video, ito bagang bangko kang gobyerno, sa Roman, itong land bank. Oy, may nag-message nga ni Digdi, pati da ang Kasureko 3, maluyad ang bultahe, dapat medyo ayuson man ta. Maluyad ang bultahe, tapos sige pang on and off ang serbisyo. At igwa ng schedule power interruption, agko pakian, schedule power interruption. Nauuyam man ibata mga member consumer. Ang iba bagang nadaog ko, normal na gayan. Abnormal kung mayo ng brownout. Ay, inda. Bako yan rason na normal. Ayuson ang serbisyo para dawa anong mga koleksyon na 20 pesos na mga magiging buffer funds ninda o reserve funds. Mga penalty, interest, sa mga di nakabayad on time or due dates. Okay lang yan, basta ang serbisyo maray. Okay lang sa tuya yan. bagang problema yan karundang Joey. Pag naglawag ang Bicolites and Power serbisyo ninda. Corporation, relipatan ang Dracula mga member consumers ninda dyan sa Bicolite and Power Corporation. Inot na inot ang mga Draculang negosyante Philip, DJ Pugi, abukan paboro brownout ang supply ng kuryente. Oo, lalong-lalo ng mga Chinese, tama sabi, logi negosyo. Logi Ano negosyo. ba naman to? Lagi na Palpak, lang. Katoriko. Blown out ka ba? Blown out, di ba? Terming iyo ganyan reklamo kan mga member consumers kan Kasureko 3 anday untok na paboro brownout, an maluyang bultahing naglalao. Dahil napapakarayan sa indang servisyo, an haluyo na maka-reconnect. Itong mga naputulan. Pero umawon taman daw ang mga linemen na mga may igos, dawa sakripisyado man ang sa endang buhay, pero gabos man na ginigibong pag-ingawa. Yaon man. Kaya dapat supplyan sinda kang gabos man indang pangangayipong mga equipment, body support, equipment, itong mga proteksyon sa hawak ninda. Ngarig dahil man makurinti, dahil man mahulog, dapat proteksyonan sinda pati mga materialis na kaipuan ninda para mapakaray ang serbisyo. Kaya dapat management ni Boksit. Ayuson. Oo, yan ang number 1. Pakarayon ng serbisyo sa mga member consumers, taaning kayo magparareklamo. Perming dakulan reklamo, kung narog kan permihan na serbisyo, maluya. Sabi nga ni kan ibang mga member consumers, mas maraylugod nga itong mga tura-tura sa nandara kan mga lineman kaysa itong may boom truck. Tabuntulod ang hero. Ay, pangyayari pala. Yan ang Malaysia. Sunda man sana sa Kasureko, nag-istorya kayan sa kuya. Mga pangyayari. yaon man sana sa Laugan Kasureko. Mas marikas nga ang hero lugod kaya itong mga nakatura-tura sa ng lineman.
Pero ngayon ning nakaboom truck lugod, pero abalang marhay pag ngayon hiruan paghirahay. Nya ko dapat palan ang gamiton sila kan mga lineman kan kasureko 3. Ano sa natura-tura? Mas marikas lugod magpakarainin linya. Yan ang sabi kan yaon man siya na sa kasureko 3 nga masdan ang gibukan ibang lineman. Pero de Los Benos ka ang ibang lineman kaskason man maghiro. Kundi iba sigan tingad duman sa boom truck na naghira dyan sa may poste. Lip, Kaya- okay na Lip, extra na, tama. Inabot na kita ng oras. Oh. Sa aga naman. So, halidig sa kuyang location, ini man si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Salamat Lip sa dagdag na mga report, mga tugang. Bago pa man ako magpaaram, ining gustong ipaabot sa Kasureko 3. Sir Joey, pakipaabot man sa Kasureko 3 kung taano biglang mapalsok as in biglang mabalik ang power. Resulta po, route appliances. Isa pa, maluya ang bultahe. Number 1 lang kan electric fan, maluya. Maray pa ang kusog, magpaypay. Makusog pa dan hangin sa paypay, sa abanico gayon. Hali ko na po ini na-observasyonan or na-observe. From 092014293110. Thank you so much po. Kasureko 3 Management, Engineer Boksit. Na tayo. Pakiayos man ang serbisyo. Halimang kay Francis Romero may napulot po ako na pera noong November 26 around 6:15 p.m. in front of LCC PNP Iriga City Station. Mahigit 3K po ang napulot ko. Uy, paring tiya. Please coordinate, sir. Nag-ramp up of PNP for the claimant po. Kung nag-aantabay po sa PNP, guda pong napurot dyan ang message po from Francis Romerosa. May napulot pa ako na pera noong November 26 around 6:15 p.m. in front of LCC PNP Iriga City Station. Mahigit 3K po ang laman na pulot ko po. Please, coordinate sir, nagrampa o PNP for the claimant po. Si MacLean po, hanapon lang si sir. Nagrampa, tagaro dyan po pig interest. So, napulot na kwarta. Duman sa nawawaran, di ba po? Okay, thank you so much, Sir Francis. Wag na, wait ako. Ayun. Oo. Sige, kadakol pa ko taan na digdiyo. Bueno mga tugang. Hi po Kuya Idol, thank you po sa ice cream. Sobrang happy kami. Sobrang happy ako sa inyo ni Ate Clement. Tapi na ice cream pa, si Micheline lampas na po ako sa oras. Dahil ko naman kabarasa ini po Sorry. Salamat kasi sa pagkantabay. Stand by sa masunod na programa. Si Paring Cha sa technical, si Joanner, si Tony Saison, and si Rodel Cesar, si Ma'am Kayla sa opisina. Salamat kasi sa pagkantabay. Stand by sa masunod na programa. Bicol! Good morning man, kay Ma'am Dorothy Ibarreta Amansi also watching. Thank you so much po. Thank you so much, Ma'am Dorothy Ibarreta Amansi. Gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection!